Jaipong ahavar arat atumaphan BJP Ratcharia song atumaphan nangkinang nangpang priviki ning insam se pusi APHLC klembang poatumpen ning Jepon. Political party mati Ratcharia song pulote akiik akilok pu chipupera kilang kapaching barpon akinang sot pusi BJP asong aphan lamthe ning Jepon. Lagi plak une lagi akiik dake akilok lagi alang litung. Lason silang hin constituency ke parlo Jaipong along APHLC klembang pu suren be lapen arisang ho tumpen perang ki amai kang nipon. Bang solong kaning Jepon ki BJP sorkar kacharia tom Jaipong ahavar along non anta ke mesen kijun alang awi. Mesen se kachilang hospital awi lapen mesen kachileng atwar kawi pen danglok sonsuri akisung chichak nanglo. Bonda Jaipong ahavar aradatum aphan ki nangkilang abang amat si avila. BJP asong atum ki pusi suren bepen lamthik chepaklang po. Anparda ki damtang apor hud Jaipong ahavar along langkithi langkanglum ahut sitami langkanglum le ahemtun atum aphan si BJP atum kerapa jirong pusi suren bepen phirang ki amai along BJP arat asong atum aphan lamthik karbok pon pidu. Tangte alang ditumpen alamthi angton pen arjupon sinang. Tuliram rong hang nang lidak Jaipong long kewang patai kini ke thomlo ke damtang apor Jaipong ahavar ladak lang ke the nang kang lumahut tangka poisa keron ke bak nang ji arona tengpen pipe lang kang lumle ahem atumsi atangka ta kelong BJP along ke klembom avokar sa tumsi atangka ta kelong lason pulotang tenang lituma ot adur la hello marat aphan kelang cari neng lasin nilihin pen klardak pen kipu damji pu bangke jong hele Jaipong arat mate langhin kosen silong ke do prong labang so BJP avokars tum jong hele chipindak sitame lake lam kali lake se ajat le punon pusitame hala lang ke the hut sitame labang so tangka alang litum tim Karbi ang long pen si Jaipong long ke nangka humri lo Jaipong havar ke te labang so tim Karbi ang long pen pusitame alang litum che thek te kang long lo labang so tangka men tu lo kelong lang kang lum kang chir kalang it laso kisung thektik par depen manai jon trok pen apisi alang litum tangka masaveta alang litum aphan kipi talabang so tangka sitame alang litum aphan kupi lo kipu labang so beneficiaries kelong vek nang dia tumbang ke alang litumbang long le pota cipining midi pota ning long le pota jong si ave pulo tangte alang litumabang tangka long ponpe ahem lang inglum chok lo paling kali lase kisung kera pulo tangte kopisi lahai a documents lahai kirina langma kisung hut pulo tangte konat si lahai kepak lang ponte kalangma lasi lason heloma sorkar kicari nangji aot lasi CM tuliram rong hang alang like klempon aot adur lake chok cepik hanjang lapen eson nilihin pen kepaklang ponjia bangke lapulo kongres a sorkar hut kecari bompen bidasing ingleng dipu LA long pini arnian kongres a sorkar do bompen sitame alang li kengkam nang kace jorawe alang li BJP a sorkar nang ki ludlo pupen non kopilo nang ceplang tu BJP a choi ching choi dun lok pen sitame Jaipong hawaralong piniarnian ketheglong kewang awe kengkam antan nang che George te lason heloma MLA a ot adur Jaipong arat akisung langhin konsensilong ke do prong akar bitum akisung non kisung tektik aporhut kopi pot piniarnian election nang le podok hut vut nang kacurek amai nang padu chot chot kopi pot bidasing ingleng nang limit thang cimatata lasi nilihin pen klardak alam ki pudamji pobangke nang litumyong si peace and development ci pudamji pulo tangte Jaipong ahi thilong inghan dok jong plot nangji dong jok plot ning inghan ai chi jong number 2 nilihin pen ki pudamji pobangke lalo quality education puge ci pudam quality education bangke nili ki pudamji pobangke lalo Jaipong along Mesen college dak naing putha lalo tene proper education nili puji non ateng bolon na proper education la ke quality education kali ladak college naing putha college nang kim tha ladak lapen lasodun thuwang thupo ko an lone langhin constituency ar lo Karbi arat atok ano atum ke dotum
piniar nian keso kacelang jia phan adim awe ladak lang hin pen jaipong adak keso kiun e kacepon toare beng Karbi khetom dak jaipong lucin lang so dak lang hin konsen silong ke do pronga Karbi tum kisung kiune keso kiune pen toare beng cepon po hospital le liangko kithi ki jang tum dopik lapen la solong salawor jaipong up to salawor ladak 18 kilometers minimum 12 kilometers back dolang laan ka hello adak alang litum kiso kacilang aphan pija i penselang litum ke charchong pensi kiwang nang lata konat lo jaipong along gali langhin hospital si ciponang ji te langhin onyong si ciponang ji pulo tangte kiso kacilang ke kacilang long ji ke lake apielam lo toare beng masilake amek ci plot polake Cilot ji lagi reng une madule so kiso cepon sita lasinili prab jin pen ki puji pebangkia la bangso sorkar alang ditunjong si peace and development kaci pudo pulo tangte ahok pulo de college nang pinoy eson bang prab jin pen ladak 30 bidet hospital jaipong long piniar nian biroi phakroi chainongaroi boroi nang pamandet kopie polo rikang nang pahup klong kopie podlo lasinili chuning ridam kangtung bangkia la hello nang litum jong si peace and development jong si cipuji pulo tangte jaipong along 30 bidet hospital nang litum prab jin pen ladak nang selokot nang selamnot nang repair not la pulo te nilitum nang chedon nunji la pen ethe lamang do thulang ke dam tang apor langhin konsensilong ke do prong akar bi tumhan salawar arat kaduk abe tumhan jaipong on council agari nang litum nang pilo kopi pot pini arn dodo vevelo ajang thudong nang litum ke pador unedet ma nang chethan tha ajang thujong se ke pador unedet lo ponte nang litum press meet hangra chethan dango je jaipong langhin konsensilong council agari ke tang un elo nitum poisa velo puno nili pudam bang kela hello lasi nang litum BJP sorkar tim Karbi long pukacipu piniar nian jaipong arat phan develop piklo BJP sorkar nang kilut pen ke jaipong salawor langhin konsensilong an setame cikirla ulu puket dake ka cikirla theglong le lasi nang litum therak tha tim Karbi long tum kacipu lasi kijut si alam nilihin pen kaneng je ponji do thulang non penap diklo nang litum mass joining program nang kibiji pu langhin constituency long lata langhin constituency long pusitame jaipong salawor ahawarang kang along sinang litum biji labangso mass joining program nang kibiken mithang sorkar dokok nang litum mass joining program kibiji a otabe nang litum chetherak tha mithang sorkar dokok ponte nang litum jongsi cilang pon pami bote nang litum mass joining jaipong salawor hawarlong nang kibiji a ronawe nang litum chetherak nai laki lasinon ko pipolo nang litum mass joining kibidam de aprang te nang litum development pitha lucin langso up to ladak jaipong an labangso atovar aliki ig awe lahaya join ni pensi munitum non kedo kisung puke nang litum chini pame lapen dipu la along IMLA bidasing ingleng nang no nang charjudun tha lasi labang hai lahai atowar lahai akisung lahai kedo kisung nang lihin pen cema tha pon pame tha jaipong arat lapen langhin konsensilong kedo akar biatum phan jongsi kacelang pon pameji kelang pon pameji development kipi pameji pulo tangte nang litum prab jin pen lahai I step dengon konane nang litum si ladak dong si mass joining a program kibisi nang litum 5 lakhs 10 lakhs lahai nang ka investi nang litum aot awe lapen aron awe laki lasya hok nang litum phan nilhin pen sodak pen nang litum phan nang jong ponlo nang litum la soteng polongte nona teng polongte nang litum ke ladak bangke development ben peace and development puke nang litum dakke nang che jong tanang ni lan velo nilihin pen ke pudam bangke lake ajat le punoy alang litum choklo nang litum ahin penar ju ponlo misen lo sitame nilhin pen lam klar ki piji bo bangke la henlo alang litum pulo ladake langhin konsensi long jaipong tu salawor arat doana bangke dake APHLC regional political party phansi ke kroy arat ong munak polo tangte ke kroy arat ong munak puke nili tumle alang litumhan ke bai damaret takali ako nili tumle alang litumhan ke nam damaret ke bai damaret putakali alang lituma ningkang sampensi
APHLC regional political party phanalang itum vote nang pi kedam tang apor ben sitame labangso election apor hut sentame labangso result abang kelada ke klar dak ben sikelong lo langhin konsensi long abang ke karbia ke jaipong lapen salawor abdul lucin lang so la so a vote kelada ke 95% kelake APHLC regional political party long sido la so real klar dak lo ako la so jongsi political amen pen la so isu pen jong se alang litum kewan development la sila dakke komare lo pulotangte alang litum case pichok polake FIR pinang ko i development cannot be separate for all lake isiber ajano lake plak une lake akiik dakke ke dakke kelok lake alang litum plak une atema sorkar alang litum dobom pulotangte la dakke langbek nangji dakke APSLC la dakle support ong mun nak pusitame lake pivek nang lake plak long le lake ang jong si la so alam jong si alang litum kaneng jelo APHLC jong si ong mena ke kroy phan ong mena potsi development awan un edelo poke lake lam ke joy lake alang litum kilu lake vuhilo lake pu ingnim hak nang nelo lake lasi kilu lo lake. News Desk Report, Karbi Live.